Yes, welcome back to Atalama bersama saya, Duko Tong, the channel of the Sege in the Jakarta. Got it. Check. Here we go. Apapun kau punya barang, kami kirimkan, kami layangkan, kami antar sampai alamat dan tujuan. Pesanan datang, kami berjuang, minim risiko tanpa ada kehilangan. Masalah harga, takkan kecewa, kami paling murah se-Jawa dan Sumatera. Dari Jakarta, semua kami bawa, duduk manis saja tunggu kami di sana. Jadi, terima kasih Da Dapan lah meluangkan waktunyo untuk Atalama juo dah. Awak terima kasih lo, karena lah lamo lo ingin ngobrol jo Dayu, tapi ndak ado kesempatan, ya. Mancari wakatu jo Uda tu susah, Iya, iya. Kalau awak kan standby taruih sajo. Guys, kota Bukittinggi, Bang. Oh, gitu. Pulang kampuang? Awak di siko. Oh, gitu. Itu ndak jauh, jauh, iya, jauh. Dafan Mulifa. Weh. Seorang YouTuber yang sudah lama malang melintang, yang lah dapek dah silver play button dah. Ndak ado aju kan? Aju lah. Hah? Kini lah 90 ribuan, berapa dah? Lah 105. Lah 105. 102, 102 ribu. Ah, perasaan 3 hari patang awak buka channel Uda masih 90-an. Lah 102 ini. 102. Alhamdulillah tu berkat nan manonton tu. Mantap ya. Berkat nan manonton. Ajukan lah dah kan, sebuah achievement kan. Iya. Bangga awak gitu kan. Tanyo urang, dicaliak urang gitu. Ado nan manyabuik, lagi lah centang lai, cek. Iya, iya. Itu perlu diajukan kan. Cubolah dah. Ya, kan lah bisa tu dah. Nanti kito cubo. Sayang. Nanti kito cubo. Ya kan, jadi ndak bara urang doh YouTuber Minang yang bisa mencapai begitu. Awak model kan contoh kan, terlalu barek perjuangan ko gitu kan. Ya kan, terlalu barek perjuangan. Iya, iya. Iya, alhamdulillah sejauh ko sanak-sanak nan lah mensupport, terima kasih banyak. Oke, Da Dapan. Awak ko tak lama je dah, Stek. Ya, ya kan? Lama. Sia sih sebenarnya Uda Dapan Mulifa ko gitu. Nan Ko lah episode berapa? Episode 61, 62 mungkin dah. Oh, lah banyak, ah. Ya, 61, 62 lah. Alhamdulillah. Ah, nak awak cerita. Ya, nan jaleh awak tu nio tahu dulu kan. Uda sia sih sebenarnya. Di ma kampuang Da. Iya, iya. Seperti biasa. Iya. Oh, main aman saja dah. Tapi lai ndak main todong sekali ko tu. Ndak main todong, awak janjian, ya. Iya. Karena lah top. Dayu Koto lah top. Ndak lah, dah. Top lah urang di sabalah tu, dah. Bah. Ado urang sabalah. Iya kan? Iya, iya, iya. Mantap. Jadi, awak ya, namo awak, namo nak tanyo, Bapak Dafan namo. Jadi Dafan tu Uda Afan, Uda Afan. Oh gitu, Uda Afan, Dafan, Uda Afan gitu ya. Ya, Uda Afan, namo asli awak Afan. Afan. Jadi adik awak tu dulu nyo maimbau Dafan, Dafan, Dafan. Jadi tetangga tu seluruh maimbau Dafan, Dafan. Iya, iya. Akhirnya awak buek nah namo awak Dafan lai. Jadi gadang ketek tuo mudo, dari ketek-ketek sampai nan gaek-gaek, dari tukang angkek sampai nan bapangkek itu maimbau Dafan. Dafan sado dah. Mulifa dah? Mulifa tu kecek urang kan, iduik awak berkah kalau awak mambawa namo urang gaek awak taruih. Oh, namo apa? Ayah jo amak. Oh, digabuang? Digabuang. Jadi Mulifa. Jadi kebetulan awak baradik kakak limo urang, Mulifa sadonyo. Cuman awak kalaki sorang, adiak barampek padusi. Nah, jadi Mulifa, Mulifa, Mulifa ka bawah. Nah, nan ka mancari apo? Nan ka manurunan nasab Mulifa tu awak sorang, awak kalaki mah. Iyo. Betul. Tungganai, ya? Iyo, tungganai gitu. Tungganai, tungganai. Ha. Jadi dah, Da asli? Asli dari Solok. Solok. Saniang Baka dah? Saniang Baka, tapian Danau Singkarak. Tapian Danau Singkarak. Berarti di danau tu lah Da baraja baranang dulu tu dah? Lauak baru lahia, biaso awak nan maja. Saking lah seniornya. Eh, sekolah, sekolah, kumpul sekolah. Dan training mesti lu. Iya, iya, iya. Tadi sekampuang Da jo Uda tu, ya? Ya. Dari Sulaiman. Dari Sulaiman, kebetulan Da Deri ado tali persaudaraan lo dek awak. Karik-karik kah? Ado bakarik, ya. Itu awak mangakui inyo, Ustaz Deri itu bakarik jo awak, kini lo talok dek awak, kalau dulu keceknyo maambiak namo sang macam. Kalau kini kan agak lumayan. Ko bonceng-bonceng se ko, ya? Iya. Bonceng-bonceng namo se. Pansos se ko, ya. Kalau kini tu ndak. Oke, oke, awak YouTuber lo. Samo lo Dayu kan? Iya. Awak, kalau awak kan YouTuber masih kacang lah, gitu kan. Ndak ado ke kacang tu. Nan pernah dibahas di beberapa web tentang Minang, Dayu Koto. Kalau awak alun pernah. Alun pernah dibahas karena ndak aman untuk membahas orang awak. Oh, gitu ya. Sensitif. Sensitif. Kalau Dayu, awak caliak di beberapa blog Minang gitu. Ado namo Dayu. Tu keren tu, caliak lah di blog. Terus urang nan ndak tahu tentang pemain-pemain sinetron, tentang artis-artis di Jakarta ko, kalau inyo urang Minang kayak Abdel tu kan, sia tahu inyo urang Minang. Nah, dari urang nan kok bisa digali gitu kan. Tapi nodong tu ndak salah tu dah. Ndak masalah kalau inyo mengizinkan. Nodong tu kan berarti kan awak datang ke situ secara tibo-tibo, mendadak. Ya, kalau dipaiyoannyo berarti setuju nyo kan dah? Setuju. Itu sebenarnya istilah nodong tu kan Dayu tu nan menciptakan apa? Iya. Sabananyo tu kan grebek. Grebek lah dah. Eh, grebek. Grebek kalau kenal gitu dah. Kalau awak ndak kenal, awak circle lah, circle urang kampuang dah. Beda jo urang-urang lain kan. Urang lain mano lah, nasional lah, kota, ya kan. Artis ya. Kamalan pai. Oke dah, kau lah mambang je kau dah. Nah, dah ketek tu ya, sekolah di kampuang dah ya? Atau lah di siko, lah di Jakarta dah sekolah? Awak sana lahia Jakarta. Lahia di Jakarta? Jakarta, di Perempuan. Sekolah di siko? Sampai awak sekolah di Padang, di Solok tu waktu tahun 95 awak pulang. Tahun 95, kelas, Oh, gitu. Kelas sanawiyah kan. Sanawiyah sampai STM. Oh, gitu. STM kelas 1. Wak urang lulus, wak lulus. Lulus. Berarti kultur dah kultur Betawi berarti ya? Betawi. Gitu ya. Betawi bana. Jadi, ya itulah awak ketika awak pulang kampuang tu kayaknya cinta bana ado Minang. Justru kini ko malah awak lebih Minang daripada urang Minang. Iyo. Terlihat dari channel Dafan Mulifa, Mulifa Channel ya. Mulifa Channel. Dah, setelah itu berarti dah ndak layak dong disabuik marantau, marantau Minang. Itulah, tu posisi awak ko lah. Iya kan? Bebas transfer. Kalau berarti dah punyo keistimewaan sudah berarti. Kalau di, ya, kalau di Kamu ya Vasco tu, Vasco. Iya. Vasco kan lahia di siko. Oh, iya, siko. Iya. Tapi ini kan pakai bahasa Indonesia tapi. Eh, tapi si Vasco tu kentalnyo Minang dah. Sayang cinta bana ka Minang samo juga. Iya, sebab awak itu kan, karena awak mancaliak Minang ko lah. Emang Minang lah nan bisa mamaliharo kultur ya. Oke dah, banyak nak lecek-lecek sajo dah yo. Sebab awak masih amatiran dah. Sebab digadangan dek jangan cara todong gitu dah. Dah. Agak emosi tengah awak. Ndak weh. Itu kan napuak sajo gitu. Refleks. Iya, iya, iya. Dah. Udah kabarnyo dulu sabalun main YouTube atau lah setelah main YouTube, ndak tahu doh. Yang penting udah dulu terlibat dalam perfilman atau persinetronan nasional gitu kan. Eh, dulu pernah ikut-ikut figuran, figuran. Jadi yang membuat awak main sinetron tu siapa lah? Buyung, Buyung Malelo mengenalkan ke kawan ko. Buyung Malelo yang agak komedi-komedi gitu dah. Ya. Ya. Ka Bopak. Ya. Ya, Bopak membawa kayak gitu lah. Dulunyo awak cuman semacam ekstra figuran. Sempat dah main apa mungkin dah, prestasi tertinggi dah gitu, atau layar lebar atau apa gitu dah? Prestasi awak masih pemain-pemain itulah, pemain biaso. Terakhir patang 30 episode stripping itu aja. Di mana dah? Jodoh Wasiat Bapak kayak gitu. Oh, apa? Antv. Antv. Antv dah. Eh, nan kini tayang lagi tu. Di Jodoh Wasiat Bapak, mudah-mudahan. Masih jalan, masih jalan syuting sebagai dia. Kini episode 2. Kabarnyo ado informasi dapek lo jatah ni kan, tapi awak ndak tahu lah. Harapan tu memang berpotensi kan. Mudah-mudahan. Iya kan? Mudah-mudahan bisa lo kambang di situ dah ya. Amin. YouTube pun berkambang. Amin. Nah, bilo dah mulai YouTube? YouTube. Ya. Atau dah lah mulai sebelum YouTube ado kan? Waktu YouTube dibuek ya. Dah lah mulai kan buek video-video. Iya, iya. Jadi YouTube tu dibuek tahun 2009. 7. 7. Awak akun wak ko lah ado tahun 2011. Tapi hobi-hobi nonton se dulu. Nonton-nonton. Berarti alun YouTuber lah kan? Alun YouTuber. Alun YouTuber lah ya? Viewer. Ha. Viewer. Bilo aktif, terhitung aktif ya dah? Itulah waktu pas awak merekam-rekam latah dulu, awal itu latah di konten wak tu. Kiro viral latah tu. Tapi kuniang, apa, dilarang gitu. Strip. Sudah tu awak membuat asal usul Minang. Awal itu. Itulah video-video narasi model kini tu lah. Iyo, narasi, narasi. Dah lah on frame. Ya. Itu dah menceritakan deskripsi dan Oh, ndak, pembukaan sih on frame awalnya. Oh, siap tu slide-slide, stock shot, slide-slide, segala macam. Sudah tu, oke. Ndak ado upload-upload lah kan. Ndak ado upload-upload dah. Sudah tu buek lawak jo Buyung Malelo ko, Buyung Malelo, John Cupak, Agil, banyak tu waktu tu. Iya. Awak cubo buek-buek lawak di YouTube wak ko. Waktu tu YouTube subscribe wak 1000. Lah mulai 1000, wak mulai berani kan, tahun 2018 tu. Wah, ya, dari dulu tu. Oh, 2018? Iya, sekitar bulan Agustus. Iya. Kira model tu, model tu nya, akhirnya mungkin jenuh, bubar. Awak caliak konten nan asal usul tadi, liek. Eh, banyak urang nonton mah. Oke. Banyak lah, sampai sajuta dah. Iyo, waktu tu, waktu awak pas mancaliak tu 600 ribu. Eh, banyak mah. Apo bisa kok dikembangkan gitu dah. Oke, awak. Kebetulan awak suko jo sejarah-sejarah Minang. Iyolah. Dari dulu emang suko, asal suko batanyo ka urang gaek-gaek. Dari mulai legenda, mitos, sampai awak tanyo sampai kan. Berarti Da kan ndak dibesarkan dengan lingkungan Minang tu? Ndak. Cuma mungkin ruang lingkup keluarga sajo Minang tu. Iya. Di sampiang, di muko, belakang mungkin Betawi atau Sunda atau segala macam. Kebetulan ayah sacinta tu bana Da ka Minang. Kebetulan ayah kan pencipta lagu Minang. Iya. Lah di Jakarta. Yang mana, Da? Ayah Edi Anjas, pernah danga? Ayah Edi Anjas. Ah, lagu ya, salah satu yang Dulunyo kan di Bukittinggi ya, cok rekaman dulu tu. Lagu Yan Rustam tu, lagu Yan Rustam. Bahaso Cinto, eh, bukan. Lagu Den Ukua Tagak jo Bayang-bayang. Ah, itu. Maaflah Dibarikan. Yan Rustam, Yan Rustam tu. Ya, emang kini malu tahu urang. Nah, kebetulan tu Acok baca itu. Tugas si Adim tu untuk mengcover lagu-lagu legend. Iya, iya. Iya, ya. Iya, iya, Rustam, kayak lagu-lagu Yan Rustam tu keren tu untuk di-cover. Ah, inyo, beliau lah acok bacarito soal Minang dari awak di Jakarta. Iya. Dari situ dah mulai tertarik. Iya. Mulai pas awak ketek, awak disuguhkan dek tontonan Sengsara Membawa Nikmat dulu. Ah, iya. Midun samo Samsul Bahri. TVRI dah, ya? Iya, awak pengen, Midun, weh, ini orang Minang ya, ini orang Sumatera Barat. Awak ingin jadi sosok itu tadi. Iya, iya. Urang pahlawan, urang Spiderman, Batman, wak ndak, Midun. Wah, local hero ya? Local hero. Wah, local hero dah, local hero, ya. Itu. Labiah, labiah, labiah. Labiah. Itu awalnya. Sampai wak gali, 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 sampai wak di Malaysia pun wak masih batanyo soal Minang. Wak kan dulu 2016 sampai Sempat ke Malaysia? Ya, pulang-pulang balik dulu, maja, notis, magnetis. Iya lah. Ah, dulu. Awalnya tu diajak oleh Guru Besar Pancasuci, Mak Beni, Beni Budaya. Akhirnya awak diagiah lo kesempatan untuk maja kelas orang gitu, buka seminar gitu, kayak training. Ah, tapi awak tetap gali nan Minang tu. Ternyata banyak lah jawaban, di situlah jawaban nan paling dapek tu, Pak. Yang paling hakiki je. Iya, sebab Minang di siko ko alah tingga simbol lai. Nan batua-batua Minang berbentuk kerajaan tingga di Malaysia, tingga lai. Negeri Sembilan tu lah. Negeri Sembilan. Ya, bilo-bilo mulai ka situ tu lah, ya. Iya, betul, betul. Harus tu. Harus tu. Awak lah di bos tu. Awak siapa, eh? Dah mungkin lah baliak awak tu. Iya, iya. Ya kan? Jalan nak baliak jauah Bandung baru semua umur dah. Oke dah. Untuk keseharian dah, apokah dah totalitas bana di YouTube tu atau YouTube hanya cekeran atau ado main job atau? Oh, kalau YouTube ko Boleh sanak-sanak, subscriber dah mungkin banyak yang belum tahu gitu kan. Iya. YouTube ko mungkin, anu mah. Mungkin awak pengen fokus di YouTube kalau siapa tahu kayak Pak Imong, ya kan. Amin. Deddy Corbuzier tu cita-cita, ya. Kalau untuk saat ini difokuskan ke YouTube ndak makan, Pak, ke belakang semua. Oh, gitu. Berarti ado lah, mungkin dah. Ya, tapi tetap fokus sadonyo. Awak biaso mambuek video klip lo, video klip lagu-lagu Minang. Oh, udah tarimo job gitu atau? Ya, tarimo, udah. Tarimo job. Ndak tarimo job. Oh, oke. Ah, video maker gitu kan. Oh, berarti sanak-sanak nan nio butuh untuk video maker, berarti Da Dafan bisa? Bisa, insya Allah bisa. Weh, mantap. Boleh lah. Sudah tu, awak mangaleh yo lo. Mangaleh jamu, tapi ado kawan nan manungguan. Oh, gitu. Oh, bidang ado awak pangaleh gitu ya. Ya, mangaleh. Sudah tu mancari, ya kayak awak lah, biaso urang awak, urang Minang gitu kan. Proyek-proyek kantawan, Iya. Segi-segi rimau dah ya. Kalau urang awak tu kan ndak pernah takuik jo keadaan apapun, ndak pernah nan namonyo nyarah jo keadaan apapun. Iya. Oke lah, prinsip awak selalu model tu. Musim ujan, awak jua jas ujan. Musim paneh, awak jua es tabu. Musim parang, awak jua granat. Musim corona pertama, awak jua masker. Ya dah. Pokoknyo itu cari peluang dari gitu ya. Eh, sebab kalau awak jo kawan di lua Minang, awak jalan ka mall kan. Tu kawan tu matonyo salalu mancaliak ka kaki padusi. Yuh, cak, oi. Kalau awak ndak, awak ka kaki limo. Wah. Di ma tampek lah. Tu sangat jauh berbeda tu, kan? Cek kaki padusi, cek kaki limo, kan? Kaki limo, iya. Kaki padusi ko ilangnyo lah, ilang. Iya, ilang. Ado tasangkek tu, kan? Oh, kaki limo ko. Ko mantap tampek. Ah, bisa tu iduik, bisa tu mukonyo gitu, kan? Itu perbedaan awak, kan? Oh, tu kunci tu sanak dari Dada Fun sanak. Jadi kalau jalan di keramaian, jan caliak kaki padusi, Iya. Kaki limo cari. Kaki limo cari. Cari peluang, ya kan? Cari peluang tu, kan? Iya. Jan sampai meleset. Harus maju dari Cino taruih. Salangkah. Sebab Cino buka toko, awak di mukonyo ado Cino. Ado awak manggaleh. Di terasnyo. Iya. Kok biaso uang kebersihan, ya? Iya. Itulah awak, ya. Atau entah panyakik tu, entah plus, entah minus, ya, tahu, ya. Jangan pernah menyerah. Ya, iya. Keadaan. Cubo taruih, ya. Cubo taruih. Jan manuang, jan patah semangat, jan patah arang. Kan ado lo nampak di media sosial ko, corona, presiden ado disalahan iko, disalahan iko. Salahan diri awak ndak bisa manga-manga, kan? Iyo, iyo, iyo. Padahal dalam corona tu bisa lo manggaleh jahe, manggaleh vitamin C segala macam. Iya, kan gitu. Ya, online mungkin lebih difokuskan gitu deh. Gitu. Banyak nan bisa dikarajoan dalam waktu apo pun. Bahkan kalau bisa, musim parang tu, di ma dapek granat nan murah, kan gitu. Peluru nan murah. Be mangantau, eh. Be mangantau ka Rusia lah, ya. Dah mangantau ka Depok, kan. Ya, bom Depok. Bara dapek ko, ya. Iya. Cuannyo bara, ya, cuan. Dia gadang tu salisiah tu, ah. Bangkai bae dah. Ya. Apa itu? Iyo. Yang penting kawan modal, kan? Iya. Kau labiahnyo 2.000 rupiah sakilo, kan? Granat tu bakilo dah atau babiji? Kadang-kadang tergantung aponyo, tergantung barang. Tergantung grade-nyo dah. Anu mah, bisa jo maminjam pitih bank mungkin, ya, untuk Oh, pakai kur, pakai kur. Wah, mangantau granat pakai kur. Kacau dah depan tu. Jadi itulah. Dah. Rencana besar Uda, baik itu melalui YouTube atau melalui media-media lain, komunitas, untuk Minang ke depannyo, Da? Sebab baa mangko batanyo baitu, wak caliak, Da, labiah mencintai Minang daripado mencintai diri Da surang. Iyo, Da? Iyo, karano awak urang Minang, karano katiko awak mencintai Minang, awak maraso mencintai diri awak surang. Iyo. Iyo. Sebab kan ado sabagian urang ko lah, Iyo, ado Minang tu hanyo tinggal Ado nan malu dek bahaso Minang, kan? Iyo, ado yang buruak-buruakan sasamo Minang gitu kan. Ado lo nan lucu, bahaso awak lah lupo, bahaso siko lo lancar tu. Ah, tu di ma tagak tu? Ya. Mana kamu ni? Ah, kan gitu kan. Alah, patah-patah bapasu aja ya. Jadi, awak harapan awak dari dulu awak punyo cito-cito pengen dari mulai seniman tu. Sebab urang seniman ko kan, bukan seniman lah, mungkin banyak lo nan ndak ingin diimbau seniman. Kayak pelaku-pelaku seni. Oke. Pelaku-pelaku seni itu sebab inyo adalah mentor. Bukan mentor sih, mungkin nyo influencer ya. Rato-rato pelaku seni ko influencer, trendsetter. Jadi, dari mulai itu nyo harus magih cerminan baa caro style. Sudah tu baa nyo caro, banyak seniman-seniman Minang ko, pekerja seni ko nan saliang sikut. Tahu tak? Iyo dah. Awak kan Awak ado maraso kanai sikut tu? Iya. Emang iyo dah? Iyo, nan nampak dah. Itu pengalaman Uda ya? Bukan pengalaman sih, tapi memang jadi kadang-kadang orgen tunggal, contoh dari orgen tu pelaku seni lah. Ya. Contohnya. Iko biaya bara? 1.200.000. Dek den salah, den 1 juta. Bayar dulu surang lai. Dek den salah, den 800. Nan baruntuang tu kan urang nan manyewo jadi. Makin ka bawah ragu, ya? Iyo. Makin hancur ragu. Nah, tahu ndak ciptaan nan paling murah di Indonesia ko? Hah? Lagu Minang. Ado nan thank you sabagai. Serius lah? Iyo, jadi ndak ado makmur doh. Ah, alun copyright dari produser-produser. Kan gitu. Jadi, awak ko banyak modal thank you. Ah, kini den thank you sudah, bisuak lah, 3 bulan lai den terima kasih lai. Jadi lah samo sajo. Awak pengen sejahtera dari sinan tu, dari mulai akhia ditiru lah dek urang-urang awam, caro-caro tu tadi. Ini kebudayaan-kebudayaan panjek pinang, angkek, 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 lorong ka bawah. Kebudayaan-kebudayaan main biliar. Awak naiak urang dipijak gitu ya? Ya. Wah, urang Minang tu kan itu, asa disodok je, biliar tu kan, satu sodok. Nan kanai nan lain tu, tang, tang, tang. Ya kan? Jadinyo ndak bisa dipacik. Tapi awak pengennyo kan, cubolah basamo-samo untuk dialog, berdialog. Baso awak pertahankan harago awak ko. Harago diri tu nyo berbanding lurus dengan harago penghasilan mah. Ya. Ya kan? Jan nyabuik hargo diri se, hargo diri se, tapi hargo panghasilan bajatuahan juo tu deh. Samo je ndak ada. Hargo diri juo ndak bajatuahan namo tu. Iyo, iyo. Sacaro ndak langsuang kan? Sacaro ndak langsuang. Akhirnyo lagu Minang adalah lagu nan paling banyak diproduksi urang di Indonesia. Dalam sahari tu bisa urang mambuek konten lagu Minang tu saratusan, mangalahkan lagu Hollywood atau Amerika tu. Valid tu dah. Iyo, cubolah cari. Bara banyak dalam sahari tu urang mangaluan lagu Minang. Awak udah dek mangecek mambahas masalah lagu-lagu Minang. Ado ciek konten da atau duo konten da mambahas masalah, misalnyo ado lagunyo yang booming gitu. Atau penyanyi aslinyo ndak taekspos, ndak taekspos samo sakali. Yang naik hanyo coveran, si artis coverannyo. Iya. Itu maksud awak di televisi. Apakah itu kebutuhan medianyo kayak gitu atau memang Ah, baa gitu dah. Kalau manuruik Uda, baa dah? Kalau manuruik awak aneh ajo, sebab dulu media tu kan malah mungkin founder-founder media di Indonesia ko adalah orang Minang, kayak pendiri film pertama Perfini. Adanya Perfini itu dikukuhkan menjadi perfilman nasional di Indonesia. Kayak contohnya kayak Bapak Usmar Ismail, kayak Jamaluddin Malik, pendiri-pendiri film. Itu kan orang Minang. Loh, kok kesininya justru orang Minang tu ndak pernah dibawa? Kayak Thomas Arya, jutaan. Thomas Arya lah 80 juta, 90 juta. Ah, pernah caliak ndak di Di trending pun ndak masuak, di media nasional pun ndak masuak. Justru malahan lagu tu dibuek versi TikTok, dan ado urang meng-cover dance, si dancer, si TikTokers ko yang Dibawa. Yang ta-up jadinyo kan. Iya. Sementara penyanyi aslinyo, sia sih ndak masalah gitu. Jadi, sia penyanyi asli ndak masalah. Itu. Makonyo itu banyak memang resah bana tu dah. Ya, media-media televisi itu menjadi media-media untuk menayangkan hal-hal yang ndak penting, ndak jadi contoh jadi gitu. Ah, justru yang dancer-dancer yang naik kan. Iya. Cuman gitu-gitu viral. Mungko diburu-buru, viral. Padahal Ipang nan mambuek tu susah payah ndak viral loh. Maulana, Maulana Wijaya yang cover viral. Nah, ya kan? Jadi itulah, awak pengennyo tu, capeklah urang-urang Minang nan mempunyai kuku, jan disuruak jo kuku tu lai. Kalau urang dulu tu nyo kaluanyo kuku, nyo caliaknyo gigi, unjuak gigi. Walaupun ana bidang ya, ana bidangnyo dah ya. Jan iko malu kai, kadang-kadang, sudah tu katiko awak dihino dek urang, dihino, misal bukan dihino lah, katiko awak disudutkan, barulah awak mangenang-ngenang sejarah masa lalu, bahaso Minang tu hebat, Minang tu hebat. Talai, talai. Ah, talai. Harusnya dari kini tu kayak Ricky Elson, utak profesor tidak dipakai di Indonesia. Orang Minang tu menciptakan mobil listrik. Yo, di luar. Di luar, di Jepang dipakai. Diagiah nilai yang Indonesia, ya. Kayak gitu. Jadi, ayo dong. Katiko ado urang Minang nan berbakat, maksud awak tu kan. Yang berpengaruh lah. Berpengaruh. Dari mulai awak nan indak ado pengaruh sampai nan ribuan pengaruh, dukung sasamo. Jan demi kepentingan, jan demi paruik se, kayak gitu lo, peseni-peseni kayak gitu lo tu. Pokoknya, bara ciptaan baju ah, 300 dia lah. 300 ribu? Iyo, 300 ribu ya. Kuat. Nah, boleh tanyo. Orang manjua ciptaan kayak Meggy Z itu sampai 30 juta, awak 300 ribu. Alasan lah, anak den ka sekolah. Awak biarlah ndak makan, wak, gitu kan. Demi mempertahankan value karya awak tu. Iya. Nah, itulah. Itu kebanyakan. Jadi, bantuaknyo resah bana dah, ya. Secara pribadi. Awak sih mandanga. Agak uring-uringan saketek. Sekali-sekali awak mandanganyo. Bah gitu, ngilu ati awak gitu, masa. Iya, kayak gitulah kan. Iya kan, dunsanak-dunsanak awak di bidang tu itu tu. Banyak dunsanak awak yang bidang itu kan. GMS sikut-sikut dan kadang-kadang kawan pun ndak lo do, nyo pelaku seni kayak MC. Sudah tu mambawa kawan lain. Ah, lu namo pai den, nan biasonyo hargo 5 juta mungkin. Tibo-tibo nyo manelpon dek bakawan 1 juta, sanak awak mah. Ha, itu awalnya dari situ tu. Pertemanan lah ya, harago dunsanak tu kadang-kadang marusak sadonyo gitu. Kalau menurut awak ingin menjadi pertemanan tu kayak Cino. Cino tu semakin nyo dekat berkawan, semakin di-up. Semakin nyo up hargo. Itulah, itulah. Urang awak salah persepsi, salah. Salah. Yo, samo jo awak mangaleh baju. Alah, kadang nan jua jo 120 ribu, 80 lah awak-awak jo nyo. Akhirnya awak jatuh. Nah, beko dirandahnyo dek urang mah, sudah tu awak mangenang-ngenang maso lalu. Eh, aden dulu, eh. Ado. Ado Pajero lu kalua lah den bali, nah, misalnyo. Ah, ya, ndak resah dah. Iya, iya, iya. Dan kalau ndak dek kawan-kawan, ah, kan itu. Paja tu ndak di aden tu, ah, iya. Padahal itulah, jadi banyak tabalik kini ko. Banyak nan inyo Minang tapi ndak, justru ndak ado malakek Minang tu di dalam diri. Iya. Itu aja, dari mulai caro, Dari mulai baik padusi maupun laki-laki, banyak nan alun lakek ni. Ah, nan Minang tu sih sabananyo. Sudah tu ado penyempitan-penyempitan utak, penyempitan mental. Ado nan manyabuik kecek urang Luhak, Pariaman tu bukan Minang. Pasisia tu bukan Minang, nan Minang tu kami. Nan kecek urang iko, saling mangatai itu ndak buleh. Sebab Minang tu labiah besar daripado nan awak pikia. Mako mulai dari kini, batua-batua Minang lah lai. Minang. Jadi, karasan awak di situ, masyarakat itu lah mulai, bukan masyarakat sih, awak mancaliak dari mulai pemuda, dari mulai persatuan, perkumpulan itu cuman kode aja ni. Baliaklah, baliak lek caro Minang dulu, baa urang Minang ko bisa mambantuk sabuah nagara ko labiah banyak urang Minang. 7 dari 10 kan urang Minang. Founder ko. The founding father of Indonesia, eh? Indonesia. Nah, itu kan. Indonesia itu, betul, betul. Minang tu lebih orang Sumatera Tengah dulu kan. Lebih Indonesia daripada Indonesia tu sendiri. Gitu. Jadi, awak bersatu liak kita. Saling support. Dari mulai nan ketek sajo jadi mah nampak urang awak mangaleh kaki limo, jan ditawar juo lai, kalau urang awak juo tinggi hargo. Iyo. Satidak-tidaknyo jan ditawar. Jan ditawar. Bara diagiah harago 10.000, agiah 10.000. Agiah 10.000. Satidak-tidaknyo gitu dah, ya. Perlu kalau batanyo urang di ma, bara barang di tampek, oh, paja tu rancak barang mah. Labiah-labiah saketek ndak rugi ang lo. Bituan ko ndak? Paja tu nak main barang tu. Tawar se lah api-api. Tu, urang awak samo urang awak malah banyak macam tu. Batua tu dah. Kalau di tampek awak memang acok lo tu, ilustrasi-ilustrasi yang dah sabuik tadi tu terjadi di awak gitu. Iyo, makanya saling sikut lah. Iyo, mamburuk-burukan gitu kan. Paja tu bahannyo tipih tu. Tipih. Ha, padahal tak tipih tu bahannyo. Iyo, iyo. Jadi, makasuik awak tu, kalau katikonyo dihino dek etnis lain, hanyo berpacu-pacu manyabuiknyo kompak tu. Mang yo, mang yo. Iyo. Nyo berpacu-pacu, "Oh, kami urang Minang tu iko-iko bla, bla, bla." Padahal ndak ado, dari dalam hancua, di lua tagok. Dan dah, lah makasih dah wakatunyo dah. Mudah-mudahan a yang dah karajoan sukses, berjalan lancar. Amin. Udah sekeluarga sehat. Amin. Salam dah tu kawan-kawan sadoe dah, sanak-sanak. Dan sanak pun begitu, tetap sehat, tetap semangat untuk berkarya dan bekerja. Walaupun pandemi bla, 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 bla. Semoga kita semua sukses dan salam Komedi Paluah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.